Maibi ka? Ibi pa. Ano? Ibi. Ano? Sus. Ano maan? Ano? Maibi ka, maibi. Naumok pa yan. Naumokan. Ang taas yan. Pag-iwi. Tapos ingon ka na. Dahil na. Ano yan? Puy-puy na yan, puy-puy. Bebe? Puy-puy ka na? Look at mommy, baby. Hello. Hello, mas ingon na Tintin. Ay, bako yan. Kamot ani mami. Bawalan, bawal. Oh, punas yan, punas. Wipes. Ay, yung wipes ka. Punas yan, punas. Puro gatas ang pandok. Oh. Ta nagkawat ka maning gatas. Ta nagkawat aning gatas? Ha? Anong dahilan kaya ta nagkawat ning gatas? Ha? Inay, beautiful na naman ang bibi, oh. Buhok na puro gatas. Bibi. Bye-bye. Say bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye.